and consolation, that my trials only come to make me strong. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. So I thank God for the mountain, and I thank Him for the valley. I thank Him for the storms He's brought me through. 'Cause if I never had a problem, I would know that He could have solved them. I wouldn't know that faith in His word could do. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Yes, I'm gonna through it all. Through it all, through it all, I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. I've learned to depend, to depend upon His word. Yes, upon His word. To depend upon His word. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga ni Turaga edaidai, ni da mai donumaka tale tiko na imatai ni Siga Tabu ena ika9 ni vula ena 2020. Eda sa vakavinavinakataka tiko na nona loloma soli wale na Kalou kei na nona veituberi tiko vakamalua na noda Turaga. Ena loma ni yabaki oqo da sa mai donumaka na ika9 ni vula. Eda sa vakavinavinakataka tiko na Kalou kei na nona veituberi loloma ki na noda bula. Au sa veikidavaki saka tiko ena mataka ni siga edaidai. Eda kidavaka tiko na noda ulu ni veiliutaki ni matanitu, gone turaga na peresitedi kei na nomuni vuvale, ni bula vinaka saka. Au kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tale tiko ga vei ira na gone turaga na Prime Minister ni noda vanua. Vinaka saka vakalevu na kena cicivaki ka liutaki saka tiko na noda matanitu. Ena gauna bolebole e bolei keda tiko, eda vakavinavinaka ni daumaka tiko ka maucokona tiko na kena cicivaki tiko na noda matanitu, na nodra qaravi na lewe ni vanua. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tiko vei kemudou kece na ministers ni veitabana duidui ni noda matanitu kei na nomudou ivukevuke kei na nomudou matavuvale. Vinaka saka vakalevu na kena qaravi tiko na itavi bibi ena veitabana duidui dou veiqaravi kina. Me sa masulaka tiko me na veivuke tiko vakalevu na Kalou kei na cicivaki tiko na noda matanitu. Veikidavaki saka tiko vei ira na gone turaga na komada ni mataivalu kei na nomuni vuvale. Kei kemuni kece sara na turaga ni valu, marama ni valu, dau ni vakacibi valu, kei kemuni na liga ni wau ni noda vanua kei na nomuni dui matavuvale. Vei kemuni saka na tiko qo i Viti, kemuni na noda cauravou ni tiko mai Sinai kei na Golan Heights, kemuni na tiko mai na Iraki, so vei kemuni sa lai cakacaka sara na UN, ni bula vinaka. Kei kemuni na cauravou ni Viti ni tiko na British Army, so era tiko mai Falkland Islands, so vei kemuni ni tiko mai Afghanistan, so era tiko mai Canada, kei na nomuni matavuvale. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka saka tiko na gone turaga na liuliu ni tabacakacaka ni ovisa. Vinaka saka vakalevu, sa kidavaki kemuni saka tiko na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, nomuni matavuvale. Vinaka saka vakalevu na nomuni veisiko wavoki tiko ki na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito, a semati keda vata tiko meda na cakacaka vata ena ilakolako ni kena tarai cake tiko na bula ni noda matanitu. Kei ira kece saka na turaga ni ovisa, marama ni ovisa, ira na vakanaba kei ira na cauravou, goneyalewa, ovisa ni noda vanua kei na nomuni dui matavuvale. Kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tale tiko ga vei ira na gone turaga na komada ni mataivalu e wai, kei kemuni kece na vuvale vakamataivalu e wai, turaga ni valu, marama ni valu, daunivaci ni valu kei na liga ni wau ena tabacakacaka ni mataivalu e wai. Kidavaki kemuni saka tiko kei na nomuni matavuvale. Vinaka vakalevu kena qaravi saka tu na itavi bibi ni kena maroroi tu na noda vanua. Veikidavaki saka tale tiko ga vei ira na gone turaga na komisina ni tabana ni veivakadodonutaki. Bula vinaka saka kei na nomuni matavuvale kei ira kece na dauniveiqaravi. Sa veikidavaki saka tale tu ga vei kemuni na wekai keimami ni tiko na vanua ni veivakadodonutaki, turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni bula vinaka saka. Vinaka saka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki saka tiko vei ira na noda turaga kei na marama bale ni noda vanua ena yasana e 14, ni veiliutaki saka tiko ena veidela ni yavu vakaturaga. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Vinaka saka vakalevu na kena qaravi tu na itavi bibi, nodra maroroi tiko na noda lewe ni vanua ena vuku ni noda veiwekani. Kidavaka saka tale tiko ga na nodra bula na turaga era veiliutaki ena veitiki ni yago i Karisito, veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. Sa kidavaki kemuni saka na qase levu ni veisoqosoqo lotu taucoko. Kidavaki kemuni saka tiko na peresitedi ni veimatalotu kece vaKarisito. Kidavaka saka tiko na gone turaga na Archbishop ni lotu Ekalesia Katolika, ni bula vinaka saka. Kidavaka saka tale tiko ga na Bishop ni lotu Anglican. Kei kemuni kece sara na lewe ni lotu vaKarisito e Viti, kei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, ni bula vinaka saka. Vinaka saka vakalevu na kena qaravi tu na itavi ni kena laveti cake tiko na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, me rawa ni ra veisautaki kina na lewe ni vanua e Viti, me ra mai qarava na nona Turaga o Jisu Karisito. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na curu tu ena veivale ni bula e Viti, Rotuma, na veiyasai vuravura, ke ni vakarorogo tiko mai. Keimami sa masu tu ena veisiga mo ni na suka totolo, ni suka bula mai, da mai tomana ka qarava vata na itavi ni noda vanua, noda matanitu, vakabibi na nona lotu na Kalou eda dui lewena. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Ni vakarorogo tiko beka mai na Facebook ni Mai TV ena siga nikua, kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au taura tale tu ga na gauna vinaka oqo meu veikidavaki ena vanua vakaturaga o Nakasaleka. Ni bula vinaka saka na turaga kei na marama bale ni vanua vakaturaga o Nakasaleka, ka se qai da vakanadakuya tiko ga mai na dua na vula ni kena vakayacori tiko na veivakalotutaki ena veisiga, ka sema tiko yani kina na veitiki ni yago kece i Karisito, ka da vakacavara tiko ena macawa sa oti. Au sa kidavaki kemuni saka tiko na gone turaga na italatala, Reverend Apenisa. Vinaka saka vakalevu na lai veimaroroi tu vata kei Radini, ratou na gone. Kidavaki kemuni saka tiko na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka saka tale tiko ga na gone turaga na ivakatawa, ni bula vinaka mataqali kei na nomuni matavuvale. Kidavaka na matasere rogorogo vinaka ni valenilotu mai Nakasaleka. Totoka na domo ni sere, vinaka vakalevu na yalovinaka, na veikidavaki kei na neitou talaci tale tiko mai ena domo ni sere rogorogo vinaka. Vinaka saka vakalevu kemudou na matasere ni soqosoqo ni turaga. Sa dua na ka na kena totoka na matasere. Keimami sa vakavinavinaka na lai veiqaravi tu yani na yalo ni veitokoni, yalo ni veiwekani. Sa dina tiko na iVola Tabu. Tukuna tiko o Joni ni raica o koya na koro o Jerusalemi vou. Tukuna o koya e sega ni raica i kea e dua na valenilotu. Sa kena valenilotu ga na Kalou. Kena ibalebale, ke sa sega mai cake ya na valenilotu, sa sega ni bibi na veimatalotu cava eda lewena, sa bibi ga na Kalou. Koya eda qarava na ulu ni noda soqosoqo lotu, meda veilomanitaka na kena valuti na butobuto me laveti cake na nona rarama na Kalou. Vinaka saka vakalevu na yalovinaka. Kemudou na vuvale ni qasenivuli liu, kei na nomuni matavuvale, kemudou kece na qasenivuli. Vinaka saka vakalevu. Keda vakasaka tale tiko ga na italatala ni Christian Mission Fellowship International. Mata ni bula vinaka, vinaka vakalevu na lai veitokoni, da veitokonitaka tiko na cakacaka ni Kalou. Vei kemuni kece sara mai Vunisea. Kemudou na lako tu yani Kavala, mai Talaulia, mai Vunisea. Na italatala qase ni All Nations Christian Fellowship, talatala qase Mesake, kei kemudou kece sara, talatala qase Bola. Sa veikidavaki saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka edaidai. Au kila niu sa tukuna tiko niu na qai veikidavaki tiko yani na vanua vakaturaga o Nakasaleka, kei kemuni kece sara na kena veivuvale vakaturaga. Ni bera saka tiko niu na vunau ena mataka ni siga edaidai, au kerea meda na cuva sobu mada ga ena masu. Keimami tacake vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nikua na vakavinavinaka ni keimami sa mai donumaka tale na imatai ni Siga Tabu ena loma ni ikaciwa ni vula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakarau saka tiko me keimami rogoca na domomuni. Keimami gadrevi kemuni Turaga na Yalo Tabu mo ni na lumuta na nomuni vosa. Mo ni vosa vei keimami, ni vosa vakamatata vei keimami ka dusia ki vei keimami na ka dina me baleti kemuni kei na vuravura keimami tiko kina, ni oni se vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni Turaga era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kakua ni dua vei ira e lesu tale lala ena siga edaidai me ra na suka tale ka toka kece ni cava na itukutuku nikua. Ia mo ni na vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni vosota saka neimami malumalumu, ni bokoca neimami cala, keimami masu saka tiko ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Na mataka edaidai ena rogo tiko na noda ivunau ena dua na tikina ni Vola Tabu ena Veiyalayalati Makawa, na ivola ni Vakatekivu, wase 41, ena tikina ga e 52. Na Vakatekivu wase 41, na tikina ga e 52, ka toka vaqo na kena rogo: A sa vakayacana na ikarua ko Ifireimi, ka kaya, ni sa vakayacora na Kalou meu vakaivakawa ena vanua ni noqu rarawa. Kena iVola Tabu vavalagi, and he named the second Ephraim, for he said, God has made me fruitful in the land of my affliction. Na gauna sa yaco yani kina i Ijipita o Josefa, sa lai veiliutaki ena vanua taucoko o Ijipita, sa qai rau vakawati vata kei na dua na marama mai kea. Mani sucu e rua na luvena, matai ni luvena na yacana o Manasa, ka tiko vaqo ka na tikina e 51, vaqo na kena rogo: A sa vakatoka ko Josefa na yacana na ulumatua ko Manasa, ka kaya, ni sa vakayacora na Kalou meu guilecava na noqu oca kece ga kei na lewe ni vale kece i tamaqu. And Joseph named the firstborn Manasseh, for he said, God has made me forget all my trouble and all my father's household. Ni da rogoca tiko na tiki ni Vola Tabu qoka, au vunau tiko ga ena yaca oqo na Ifireimi. Ka kaya tiko vei keda ka wilika tiko ena kena iVola Tabu vavalagi. And he named the second Ephraim, for he said, God has made me fruitful in the land of my affliction. Na Kalou ka vakadewataka na tiki ni Vola Tabu edaidai, ka volavola tiko kina na kena iVola Tabu vakaviti, ni sa vakayacora na Kalou meu vakaivakawa ena vanua ni noqu rarawa. Ka tukuna na kena iVola Tabu vavalagi, God has made me fruitful in the land of my affliction. Na ulutaga tiko ni noda ivunau ena mataka ni siga edaidai, na Kalou ena laveta cake na nomu bula ena gauna sara ga ni nomu dredre. Eda bula tiko ena dua na vuravura ni bolebole. E bolea tiko na noda bula na veisekodi, na veiminiti, na aua, na siga, na macawa, na vula, na yabaki, ka sega ni cegu na bolebole. A na ka e kaya kina na Turaga, dou volia me nomudou na gauna ni sa ca na veisiga oqo. Making the most of your time, because the days are evil. Ni ca na veisiga e kauta vata tu mai na kena veimataqali bolebole e bolei kina na noda bula. Ia na veibolebole kece e bolei kina na noda bula, eda rogoca tiko na tiki ni Vola Tabu edaidai, ni noda ulutaga tiko nikua, na Kalou ena laveta cake na nomu bula ena gauna ni nomu dredre. Na veigauna e curuma kina na nomu bula e dua na dredre, ya na gauna sa dau redi tu kina na Kalou mai lomalagi me laveta cake na nomu bula. Ko kaya tiko na cauravou oqo, na turaga oqo ko Josefa, na gauna sa lai sucu kina na ikarua ni luvena qai vakatokayacataka o koya me o Ifireimi, ka tukuna toka na kena vavalagi, God has made me fruitful in the land of my affliction. Na vanua e dodonu me bobula kina o Josefa. Na vanua e dodonu me vakararawataki kina o Josefa. Na vanua ya qai cila mai e dua na rarama ni nona veilaveti na Kalou ki na nona bula, me qai laveti koya cake me lai veiliutaki ena vanua ko Ijipita. Kaya vaqo ko Fero ni sa vakadewataka oti na tadra o Josefa, tukuna o koya, e Ijipita taucoko ena sega ni dua e laveta na ligana se na yavana, vakavo ni o sa vosa iko Josefa. Ia na throne ga, o yau ga au na liu vei iko. Koya sa rui bibi tiko kina meda dau kila ni dredre e sega ni cavacava. Na dredre e sega tale ga ni tatao. Na dredre e sega ni kauta mai na tu vakadua se na druka. Na dredre e dau vakayagataka na Kalou me dau veilaveti kina. Baleta na Kalou e nona tiko na vakatulewa ena dela ni vuravura oqo. Koya e nona tiko na vakatulewa. Na veivakatulewa kece e cakava na Kalou me dau vakacurumi keda ena so na dredre, baleta ni vinakata o koya me dau laveti keda cake. Ka vaka e dau veicalati tiko vei keda e vuqa na tamata lotu vaKarisito, ni sa mai qarava na Kalou, sa nanuma me sa osoko tiko ga ena dua na wasawasa maravu. Sa nanuma me sa na daumaka tiko ga mai na bula ena veigauna. Sega, eda muria tiko e dua na mawe ni yava. Sega ni mawe ni yava rawarawa e tekivu mai na loma ni vale ni manumanu, ena loma ni sucu ena vale beci, ka sa lako curuma tiko ga na dredre me yacova sara na gauna sa lai mate tale kina ena imatemate beci ena delana o Kalivari. Qai mai vola tiko o Pita ni a kaya o Jisu, au sa laiva vei kemudou na ivakarau, dou muria na mawe ni yavaqu. Ia ni da muria na mawe ni yava i Jisu, eda raica kina na levu ni dredre ni da butu donu toka ena mawe ni yavana. Ia au via kaya tiko vei keda edaidai, na veidredre kece o lako curuma, ena dau veilaveti kina na Kalou. Dau veilaveti kina na Kalou kei na noda bula. Eda a vakadeuca mada ga vakalalai na ka a lako curuma o Josefa. Matai, ni a raica o koya e dua na tadra. E tadra e a vakavuna na Kalou ki na bula nei Josefa, me tukuna vua na cava sa tiko ena nona ituvatuva na Kalou me baleti Josefa. Baleta eda sega ni sucu mai vakacalaka ena dela ni vuravura oqo. Eda sucu tiko mai ena dua na inaki, eda sucu tale tiko ga mai ena dua na ka me da mai vakadinadinataka kina na Kalou eda qarava. Au dau tukuna tiko vei ira na lewe ni lotu, ni gauna o dau lako curuma kina e dua na dredre, e rua tiko na kena ibalebale. It's for a purpose, vakainaki, kena karua, and it's for a reason. Dua tiko na kena ibalebale. Koya na veika o lako curuma tiko e vakaibalebale ka tiko tale ga na kena inaki. Ia na kena inaki au via tukuna vei iko edaidai, ni veidredre kece eda dau lako curuma, ya na vanua ena dau laveti keda cake kina na Kalou. A tadra ga o Josefa, baleta ni a vakaraitaka vei koya na Kalou na itukuni ni nona bula me yacova ni na lai veiliutaki. Ra qai raica o koya ni ra sa ratou a vau sila tiko. Mani duri cake na nona ivau sila, ka ratou qai cuva kece ki na nona ivau sila, na ivau sila e 11. Vanua ya sa tekivu kina me duatani kina na yalodratou na tuaka i Josefa. Tadra tale o koya ni sa cuva tu vua na vula kei na kalokalo, sa lai duatani tale ga na rai nei Jekope na tamana. O yau kei tinamu me keirau cuva tale ga vei iko? Tukuna vaqo ko Josefa, sega, au a tadra ga. Na tadra oqo sa sega ni qai yali rawa mai na yalodratou kei na nodratou vakasama na tuakana. Baleta ni ratou kila na gone qo ka koya e gone duadua vei kedatou, sa nanuma me na veiliutaki. Matai ni ka e yaco vei Josefa, na gauna talai koya kina o tamana me lai raici iratou na tuakana ena vanua ni vakana sipi. Na Vakatekivu wase 37 tikina e 18. Tukuni na gauna sa ratou raici Josefa kina, ratou qai tuvana e dua na ituvatuva, se nakita e dua na inakinaki me ratou vakamatei koya, se they plotted against him to put him to death. Gauna sa voleka yani kina ratou sa kaya, sa lako tiko mai qori na dautadra. Tikina e 18, Vakatekivu 37:18. E tukuna tiko ni ratou sa plotaka. Tikina e 19, here comes this dreamer. Sa lako mai qori o koya na dautadra. Na nona tadra ya qai lako curuma kina na dredre. Sa matata kece tiko vakavinaka vei keda. Ni a ratou qai vesuki koya, ratou qai biuti koya ena dua na ikeli waimaca. Qai tukuna vaqo ka na iVola Tabu ni qai lako yani o ratou na kawa nei Isimeli. Ena iVakatekivu 37:28, ratou qai voli koya ena 30 na tiki ni siliva. Sa kau Ijipita o Josefa, sa kau tiko vakabobula. Yaco yani Ijipita, sa lai soli vei Potifa. Ena veivanua kece e lako kina o Josefa, sa veilaveti tiko ga na Kalou. Kau kaya tiko ena mataka ni siga edaidai, na veidredre kece eda dau lako curuma, ena dau veilaveti kina na Kalou. Na Kalou ena laveti iko ena gauna ni nomu dredre. E sega ni dua vei keda vakuai mai na dredre. Se itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu cava eda dui yacova, ni da tiko e vuravura, sa tiki ni noda ilakolako na dredre. Sega niu via vakatusa meu sotava na dredre, e na ka ga e kaya na Turaga. Mai vuravura dou na sotava na dredre. Sa lai volitaki o koya, sa lai soli vei Potifa. Na gauna e yaco yani kina i kea, vanua ya sa veilaveti tale kina na Kalou vei Josefa me favour-taki koya. Sa kaya o Potifa vei koya, loma ni vanua oqo sa sega ni o bobula, sa veiliutaki tale na loma ni vanua oqo. Dua tale na dredre ni a mai lasu tale na wati Potifa, ni a via vesuki ko Josefa. Tukuna tiko vaqo ka na iVola Tabu, sa qai tauri koya o Potifa. Ena Vakatekivu 39:20, qai biuti koya ena loma ni vale ni veivesu. 13 na yabaki mai na gauna e volitaki kina me yacova na gauna lai vakadewataki kina na tadra o Josefa. 13 na yabaki na nona lako voli tiko me vaka e dua na bobula, me tabaki sobu, sega ni dua tale na wekana e voleka, era kai Ijipita taucoko, o koya e duadua ga na kai Isireli se lui vei Jekope. Na nona dau vakamenemenei mai vei tamana sa sega, sa lako curuma tiko ga o koya na dredre. Da qai rogoca ni a lako yani o koya, sa qai vakadewataka na nona tadra na dautalo me na waini na tui. Kaya koya vua na dautalo me na waini na tui, oti e tolu na siga, au sa na taloca tale na me na waini na tui. Rua na yabaki na nona vakadewataka oti na tadra oya, sa qai tadra o Fero. Sa ra saga me ra vakadewataka na ibalebale ni tadra nei Fero, sega ni dua e vakadewataka rawa e Ijipita. Sa qai kaya na dautalo me na waini na tui, e dua e tiko mai valevesu e vakadewataka na noqu tadra. Dua na ka au via tukuna vei keda na veiwekani edaidai, ni dau lako curumi na veidredre eso, sa dusia tiko vei keda ni dua na ka sa via cakava tiko na Kalou ki na nomu bula me laveti iko cake. Ia au dau kurabui ni levu era dau raica vakatani na veika era dau lako curuma, ka ra nanuma ni tevoro, ka ra nanuma ni so na wekana era cati koya. Roma 8:28, ni sa veivuke na ka kece ga me tara cake kina na nodra vakabauta o ira sa lomana na Kalou. All things works together for good to those who love God according to his purpose in Christ Jesus. According to his purpose. Au kaya tiko ni dau dua na dredre e dau yaco, e rua na kena ibalebale. It's for a reason and it's for a purpose. E vakainaki ka vakaibalebale na veika eda dau lako curuma. Au kaya saka tiko ga kina ena mataka nidai vei kemuni kece na wekaqu, Ni vakarorogo tiko mai nikua, rairai o koya beka drau dabe vata tu qori ena dua na vanua, drau vakarorogo vata tiko mai na television, se drau raica tiko beka e dua na talevoni na Facebook ni Mai TV, drau vakarorogo tiko kina, a sega ni o kila koya toka e yasamu qori na cava o lako curuma tiko. Na Kalou ga e kila, ya na ka e talai au tiko mai kina nikua, meu tukuna vakavinaka vei iko, ni dredre qori sa kila tiko na Kalou, e vakatara tale tiko ga na Kalou, qori e sega ni dredre, qori na vanua me na laveti iko kina na Turaga. Au dau kaya tiko vakalevu ena so na vanua au vakaitavi kina, na veidredre, all the problems we are going through, it's not a stumbling block. It's a stepping stone to another level. Level of blessings. Level of breakthrough. Level of intimacy with your Heavenly Father. E dau talave cake kina na noda bula ni da dau lako curuma na dredre. Dau kakamikamica, e kakamikamica. Qai kaya vaqo ko Jemesa, tukuna o koya, me ka ni reki vei kemudou ni dou sa dau vakatovolei, baleta na dau vakatubura kina na dauvosota. Na dredre kece e dau basika kina e so na ka vivinaka. Ko kaya tiko ena mataka ni siga daidai, na nona sa lai vakatokayacataka o Josefa na luvena na ikarua, qai tukuna o koya, yaca ni gone qo Ifireimi. The Lord has made me fruitful in the place of my affliction, or in the land of my affliction. Na vanua sara ga ni noqu dredre, qai laveti au cake na Kalou. Ko qai vakatokayacataka kina o koya me yaca ni gone qo o Ifireimi. Vei keda na mataka ni siga daidai, e dredre cava eda lako curuma? So na dredre o sa kila tiko qori ni sa sega ni na wali rawa. Me vaka sara ga na nona lako tu o Josefa ena loma ni bai ni nona ilakolako, sa nanuma o koya ni sa lako sobu tiko ga, biu ena ikeliwai maca, vueti tale mai, volitaki vei iratou na kawa nei Isimeli, oti eratou kauti koya na kawa nei Isimeli, ratou lai solia vei Potifa, mai vei wati Potifa, bale tale valeniveivesu. Sa vaka e lako sobu tiko ga na vuravura ni dredre eda lako curuma tiko, noda rai vakayago eda lako sobu tiko. Ia na lako ena vuku ni inaki ni Kalou, o lako cake tiko. Baleta na Kalou sega ni dau tu vakadua se lutu tale ga. Koya e tubu tiko ga ka toso tiko ga i liu ena veigauna taucoko. Ena ka e kaya kina na Kalou vei Mosese, ni ra sa tagi tiko na Isireli ena bati ni Wasa Damudamu, na cava o ni sa tagi mai kina vei au? Tukuna vei ira na Isireli me ra toso ga i liu. Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. It's time to go forward. Sa gauna ni noda toso i liu. Me kakua ni da mai cawiri tiko na loma ni bai ni noda dredre, da na sega ni sarava kina na veigaunisala lelevu, na veikatuba lelevu sa vakarautaka tiko na Kalou. Ke ra sega ni toso i liu na Isireli ena bati ni Wasa Damudamu, ke ra sega ni sarava na tawase ni Wasa Damudamu me ra lako na qele mamaca. Dua na ka sa vakarautaka tiko na Kalou ena loma ni bai ni nomu dredre kau kaya tiko nikua, ni na Kalou ena dau laveti iko cake ena veigauna kece ni nomu dredre. Sega ni so ga na gauna, veigauna taucoko ni dredre, na Kalou ena dau laveti iko cake. E dua na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou, na cauravou oqo ko Josefa, na veidredre kece e lako curuma, e sa vakaio tiko ga na yalona me galu, ka toso tiko ga i liu, baleta na loma ni bai ni toso ya, dua na vanua ena takoso mai kina na Kalou. 13 na yabaki, kemuni na wekaqu, e sega ni rawarawa me da na waraka na ka e qai via cakava na Kalou. Da qai kila tiko na gauna sa lai tu kina o koya ena vale nei Fero, sa veiliutaki tu ena vanua o Ijipita, rau sa sucu e rua na luvena, ratou sa lai veikilai kei ratou na tuakana. Na gauna ratou sa lai sota kina, ratou sa veikilai. Qai tukuna vaqo na iVakatekivu 42, na tikina e 8 kei na 9: But Joseph had recognized his brothers, although they did not recognize him. Tikina e 9: And Joseph remembered the dreams. Na gauna sa kilai iratou kina o koya na tuakana, koya sega ni nanuma na ratou a plot-taka e dua na buki vere me ratou vakamatei koya. Koya e sega ni nanuma na ikeli waimaca ratou a biuti koya kina. O koya e sega ni nanuma ni ratou a lasu na tuakana me ratou kaya ni nodratou bobula, ratou qai volitaki koya ga na 20 na tiki ni siliva. Sega ni nanuma kece o Josefa. Tukuni vaqo na gauna ga e raici ratou kina me sa kila o koya, qo ratou na tuakaqu. Qai nanuma ga o koya na tadra. Joseph remembered the dream. Kemuni na wekaqu, kakua ni o vakananuma na veika dredre o lako curuma, baleta na ka kece dredre o lako curuma, qori na vanua ena via laveti iko kina na Kalou. Koya na laveti iko. Ni da dau lako kina dua na vanua, eda na dau donumaka na noda, e so na dredre, se so na ka vovou ena loma ni gaunisala. Na bula eda lako tiko kina na vuravura oqo, se na bula e dua tiko na lako. Life is a journey. Life is a journey, and there is a journey map. Sometimes God allows something difficult, some trials, some battles of life, some circumstances for you to go through, so you can know that there is a God there to help you, to lift you up from the place of your affliction. Ia na ka tukuna tiko na iVola Tabu, tukuna vaqo ka o Josefa, na yaca ni gone qo ko Ifireimi. Baleta na Kalou, na Kalou, the Lord has made me fruitful in the land of my affliction. Au via vakamasuti iko tiko edaidai na wekaqu. Kakua ni o raica vakabibi na dredre qori me sa icavacava ni nomu ilakolako. Au kila ni so era lako mai, keimami masulaka na dredre era lako curuma tiko. Dua ga na ka au qai vakasalataki ira kina. So ni sa varau vesu na vale, so sa varau vesu na motoka, so sa yaco e so na dredre, na vakanananu vakatamata, sa na sega ni na wali rawa. Au dau qai kaya vei ira, se mani vakacava na yali ni motoka, se yali na vale, na ka bibi ni se tiko na icegu ni bula. Ni se tiko na icegu ni bula, se dusia vei keda e levu na veika lelevu, vivinaka e vakarautaka tiko na Kalou me baleta na noda bula, me rawa ni da na vakadinadinataka ni vuravura oqo e sa vakatulewa tiko ga kina na Kalou. Na Kalou e dau vakatara e so na dredre. Me a sega na dredre ya, kemuni na wekaqu, na veidredre. Ratou kaya na tuaka i Josefa, qori na neitou bobula. Dau voli koya ga ena 20 ga na tiki ni siliva. O Josefa e dodonu me a valataki koya me tukuna, sega, o yau na tacidratou. Aica na noqu robe qo. Ira na toka e loma ra vakarobe ga na lewe ni matavuvale. Ia na ka tukuna kina na italanoa ni cauravou ka biuta na tamana se na gone cidroi. Na gauna sa lesu yani kina qai matai ni ka e tukuna na tama ni gone ya, dou vakatotolo, dou kauta mai na isulu vinaka sara, dou vakasulumi koya kina. Hurry, bring the best robe and put it on him. Na ka e tukuna kina o koya na robe me liu mai, me rawa ni tukuna vei ira na tiko i kea, koya sega ni bobula. Koya na luvena, se lewe ni matavuvale. Rawa ni tukuna o Josefa, o yau sega ni bobula, raica na robe qo. Sega ni via vala o Josefa, ratou qai vakavodoki koya na caravan. Rogoca, kemuni na wekaqu. Na caravan ya sega ni caravan ni nona lai bobula. Ya na nona transport ki na throne mai Ijipita. So na dredre o lako curuma tiko qori, qori na nomu transport ki na throne. Qori me kauti iko ga ki na veika me rawa ni kune kina na vinaka ko e vakarautaka tiko na Kalou ki na nomu bula. Ko e kaya koya na Jeremaia 29:11, niu sa kila koi au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, na ka ga mo dou vinaka kina ka sega mo dou ca. Meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena veigauna mai muri. For I know the thoughts and plans that I have for you, declares the Lord. Thoughts and plans for welfare, not for evil, to give you hope and a better future. Na veika e tuvalaka tu na Kalou mo na vinaka. Se mani dredre, se mani veicalati, dua na vosa cavuta toka o Tevita ena nona vola toka na daunisame, na ka dredre e lako curuma, tukuna o koya, era kauti keimami ena loma ni wai, era kauti keimami ena loma ni bukawaqa, era butuka na ulu i keimami ni ra vodo ose tiko. Qai raica o Tevita na nona yasana na Kalou, qai kaya o koya, o ni sa kauti keimami tiko ga ki na vanua vinaka. Rogoca, raici au mai, na ka o lako curuma tiko qori ena lai sucu kina na vinaka. Na ka o lako curuma tiko qori ena basika kina na nona veilaveti na Kalou. Baleta au kaya tiko edaidai, na veidredre kece o lako curuma, ena laveti iko cake kina na Kalou. Na Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. Ya na ka e qai tukuna kina o Josefa, ko na noda lesoni tiko nikua, na Kalou. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti, ni a vaqoka o Josefa na yacana o Ifireimi. A sa vakayacana na ikarua ko Ifireimi ka kaya, ni sa vakayacora na Kalou meu vakaivakawa ena vanua ni noqu rarawa. Ia na kena vavalagi, Lord has made me fruitful in the place of my affliction. Vanua sara ga ni dredre ka nanuma tu o Josefa ni na lai sotava kina na dredre, qai laveti koya cake na Kalou. Koya au kaya tiko vei kemuni na wekaqu ena mataka edaidai, na Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. Rairai dodonu mo sega ni on-taka na TV qoka. Rairai na vakacalaka beka mo lako tu ga mai, mai on-taka tu na TV. Vakacalaka beka na nomu nanuma, oti ga o tabaka na nomu talevoni, a lako mai na Facebook, rogoca sara na ivunau. Sega ni dua na vakacalaka e yaco na loma ni bai ni Kalou. Na gauna au sa masulaka tiko kina na itukutuku oqo nikua, na ka qai biuta tiko e yaloqu na Turaga, ni koya qoka, this is the message of the hour. This is the message of the season you are going through. Qo na kena itukutuku sara ga me vakadeitaka vei iko ni Kalou ena cakava e dua na ka ena loma ni bai ni nomu dredre. Sega ni na cakava ga e dua na ka me walia na dredre, se valuta na nomu ivalu, se colata na nomu icolacola. Sega, ena laveti iko cake. Qai kaya kina o koya, o Josefa, "The Lord has made me fruitful." Keu via vakadewataka, na Kalou e vakayacora meu vuavuai. Ka volai na iVolatabu vakaviti, meu vakaivakawa. Baleta na vosa oqo na fruitful, qo ke sa o buli vata tiko mai kei iko. Ni qai buli na tamata, Ivi kei Atama, kaya vaqo na Kalou vei rau, "Be fruitful and multiply." Na ka e nanuma na vu ni ca me na mai tabaki iko sobu kina, sega. Qori o na qai o vuavuai, o na qai o raica kina ni lailai na dredre, e levu na ka ena cakava na Kalou. Ya na ka tukuna kina o Jope, ni sa lako curuma na dredre, era kaya Jope, qori ga na ivalavala ca. Na sega tale ni dua na ka e dodonu mo tukuna, sa sarava ga i keri na ca, na ivalavala ca. Qai kaya vaqo ko Jope, o koya ga e kila na sala au muria tiko. Baleta ni na oti kece qo, au na vuki meu vaka na kula. He knows the way that I take. After these things, I shall come forth as gold. Dua na koula ni nomu bula sa vakarau toka qori e matamu. Dua na kirimu ni nomu veimataka sa toka qori e matamu. Dua na taste, o na sega ni o na veivutunitaka rawa vakadua. Ni na solia vei iko na Kalou me vaka na taste e yaco vei Josefa. Mai na loma ga ni valeniveivesu, taura ga e dua na tadra me vakadewataka me nona sara ga na veiliutaki ena vanua taucoko o Ijipita. Au kaya tiko vei kemuni na wekaqu, ni vakarorogo tiko na mataka edaidai, na Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. E lasu na tevoro, e lasu na tamata, o lasu iko, e dina duadua ga na Kalou. Au matataka tiko yani na Kalou meu tukuna vei iko ka vakayaloqaqataki iko, cavukalawa tale e liu, ni Kalou ena laveti iko ena gauna sara ga ni nomu dredre. Eda raica ena iVola Tabu e vica na italanoa totoka mai na dredre e lako curumi me dau qai veilaveti kina na Kalou. Na bula nei Esiteri, e dua na gone yalewa na dredre e lako curuma, matai, se qai sucu ga o koya, rau sa mate na tamana kei na tinana dina. Sa qai mai susugi koya tiko ga na tamana lailai o Motekai, qai mate tale na nona nana lailai. Ni gone yalewa me susugi koya e dua na marama, qo qai susugi koya tu e dua na turaga. Sega ni qai susugi koya e Isireli, qai lai susugi koya tu na vanua ni bobula. Sa mate o tamana, o tinana, mate o nona nana lailai, qai lai susu toka ena loma ni bai ni bobula. Na veika kece e tovolea o Esiteri, na taste ga ni bobula. Kania na ivovo ni kakana, the leftover. Na ivovo ni ka kece ga e tovolea o Esiteri, vovo ni sulu, na ivovo ni ka kece ga. Ia mai na loma ni vanua ni dredre ya, sa yaco tiko yani kina na yaloka ni mata ni Kalou, via kaya toka vua o Esiteri, au na laveti iko cake. Qai lako na vaqaqara ni sa sega ni via rogoca na ka e tukuna na tui o Vasitai, na watina na tui, sa qai ra kaya me ra vakaraici mai na gone yalewa rairai vinaka. Ena loma ni vanua taucoko oqo me ra qai mai tiko vica na gauna me qai o ni digitaka o cei vei ira me na sosomi kei Vasitai. Dua na ka au vakavinavinakataka na Kalou, dodonu me ra vaqaqara ga ena vanua era tu kina o ira na cakacaka vinaka, veimatavuvale vinaka. Na nodra vaqaqara yani oqo, qai lai yaco tale ga na digitaki ni gone yalewa ki na vanua ni bobula. Sa biuta tiko mai na Kalou me gone yalewa rairai vinaka duadua o Esiteri vei ira kece na bula tiko ena matanitu ya ena gauna ya. Na gauna qai lako yani kina o Esiteri na matanitu, tukuni vaqo, ko ira mada ga na marama ko ra lai uku tiko me ra via ranadi, o ira tale ga ra sa favour-taki Esiteri. Na gauna ga qai lako tiko kina o Esiteri, sa dodo mai na ititoko koula ni tui, sa vakaio me sa ranadi o Esiteri. Sega ni qai dua tale na soqo levu e yaco, sa vakadodonu na tui, taura na crown ni ranadi, biuta na ulu i Esiteri, qai cakava e dua na holiday me tukuni tiko the Esther's holiday. Bula sara ga dua na holiday na loma ni vanua ya. Baleta na cava? Mai na loma ni bai ni bobula sa rai tiko yani na Kalou me na veilaveti cake. Dua na crown sa vakarautaka tiko na Kalou ki vei iko. Dua na throne sa via laveti iko cake tiko kina na Kalou. Ena loma ni bai ni dredre, ena loma ni bai ni ka mosi o lako curuma, na Kalou ena laveti iko cake. Sega ni dua vei keda na vo. Sega tale ga ni dua ena calati koya na itukutuku oqo. Se o tiko mai na koro, se o tiko na loma ni vanua, koro vavalagi, o cakacaka vinaka beka se sega, dua na ka ena cakava vei iko na Kalou ena itukutuku oqo, na imatai ni Siga Tabu ena ikaciwa ni vula. Sa kidavaki keda na itukutuku oqo na nona veilaveti na Kalou. Na dredre o lako curuma tiko qori, rogoca. Qori sega ni dua na dredre me na dredre tu ga. Ena sega rawa ni dua na gauna ena vuravura me na bogi tu ga. Ena kida cake mai e dua na mataka vou. Ena sega rawa ni tau tu ga na uca, dua na gauna ena cila na siga. Ena sega ni rawa vakadua ni na batabata tu ga na draki, dua na gauna ena yaco mai na katakata. Ia au via kaya vei iko edaidai, na dredre o lako curuma tiko qori, na Kalou ena laveti iko cake. Yaco vei Tevita ena loma ni bai ni nona vakana sipi. Ratou sega mada ga, sega mada ga ni kauwaitaki koya o Jese na tamana. Ni sa lako yani o Samuela me lai lumuta na ikarua ni tui Isireli, ratou kau kece mai na tuakai i Tevita, e guilecavi tu na cauravou lailai qo. Gauna sa via livia kina na ulu i Iliapi o Samuela na waiwai me sa tui, qai tukuna mai na Kalou vei koya, kakua ni o lumuta na tamata qori baleta au sega ni digitaki koya. Na tamata sa raica e sau, ia na Kalou sa raica na yalo. Qai vaqo ko Samuela vei Jese, sega ni se vo tale tiko e dua. Qai kaya mai o Jese, o koya ga ka gone, koya vakatawa tu ga na neitou sipi. Ke o na wilika na Message translation, tukuna vaqo ko Jese, the runt. Na vosa qo, the runt, the smallest, the weakest in the family who comes from the same mother. Koya ka gogo duadua. Koya e sega ni tu vua dua na irairai me na tui. Koya sa rauti koya tu ga na vakana sipi. E loma ni bai ni beci oya, sa navunavu tiko lomalagi me na laveti Tevita cake. Na gauna e lako mai kina, tukuna vaqo ko Samuela, tou na sega ni dabe i ra, rogoca. O Samuela e matataka tiko mai na Kalou. Tukuna o Samuela, tou na sega ni dabe i ra me yacova ni sa lako mai o koya. Na Kalou ena sega ni dabe rawa na gauna oqo me yacova na gauna sa na laveti iko cake kina. Yaco yani o Tevita, taura na waiwai o Samuela, livia uluna, sa curumi koya sara ga mai kea na Yalo i Jiova. Na Yalo curumi koya, qai bosuraka kina na gusu ni laione, gusu ni bea, qiqi kina o Koliaci. Baleta na veidredre kece eda lako curuma, na Kalou ena dau laveti keda cake. Rekitaka na ka o lako curuma tiko qori. Kua ni o talanoataka tale vua e dua na nomu dredre. Baleta e dua e lailai na nomu kila vakataki iko na nomu dredre. Dua e kila cake sara vakavinaka na Kalou, ko e talai au tiko mai meu tukuna vei iko ni Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. Au vakila i yaloqu ni sa tekivu cakacaka na Kalou ena dredre o lako curuma tiko qori. So na mate lelevu, sa ra kaya tiko na vuniwai sa sega ni rawa. Iko tale ga o sa vakila i yagomu ni sa sega ni rawa, Kalou ena laveti iko cake. Sa o na vakila tale ga nikua ni sa tekivu me cakacaka na pawa ni Jiova Rafa, na Jiova, koya na Kalou dau veivakabulai, koya na wai ni mate ni veimataqali mate kece ga. Koya na vakabulai iko na sekodi sara ga qo. So e lako curuma tiko na dredre ni bula, ni sa sega na cakacaka, tu e so na bills e tu me na saumi. Rogoca, na dinau kece kei vuravura e mai sauma o Jisu ena dela ni Kalivari. Ka sa rawa ni solia o koya na Luvena, his only begotten Son, me mai bokoci kina nomu ivalavala ca, me isau ni nomu dinau. Sega ni dredre vua me solia vei iko na ka o gadreva tiko ena mataka ni siga daidai. Na Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. Dredre cava o lako curuma tiko na mataka ni siga daidai, ena laveti iko cake na Kalou. Na bula nei Ruci e dua na gone yalewa kai matanitu tani. Na dredre e lako curuma o koya ni sa mate na watina. Sega ni vakaluveni. Sa biubiu mai o Neomai ni sa rogoca sa veitalevi tale i Peceliema na Kalou. Rau sa muri mai na vugona o Ruci vata kei Oripa. Kaya vaqoka o Neomai vei rau, raica, drau lesu tale, drau lai vakawati ki na vale nei tamamudrau. Kevaka tou na lako vata qo, kau na lai vakawati nikua, au vakasucu ga nikua, drau na waraka me qase sara na gone me dua vei kemudrau watina, drau lesu. Lesu o Oripa. Tukuna o Ruci, sega. Kua ni cikevi au meu lesu tale. Sa via kaya o Ruci, na dredre qo sega ni dredre ni suka ki Moapi. Na dredre qo, qo na noqu stepping stone. Meu na yaco kina ki Peceliema, the house of bread, the land of milk and honey. Nodratou lako tiko yani, a qai lai donumaka o Ruci, ni rau yaco ga ni sa donumaka na gauna ni tamusuki sila. The beginning of the barley harvest. Sa tekivu sara ga na harvest. Me lai yacova na gauna lai vakawatitaka kina o Ruci na turaga vutuniyau duadua mai Peceliema, o Poasa. Qai sucu e dua na luvedrau, qai vakatoka o Neomai me yaca ni gone ya o Opeti, kena ibalebale the restorer. E restore-taka kece tale mai na Kalou na ka sa yali baleta na dredre e lako curuma o Ruci. Qai kacabote kina na nona vinaka. Au kila ni na cakava vei iko na Kalou ena mataka ni siga daidai, me vakadinadinataka vei iko ni veidredre kece o lako curuma, ena vanua ni nona veilaveti na Kalou ki na nomu bula. Jope, na gauna ni dredre, era sa kaya ni sa na mate, qai vakaruataka lesu tale vua na Kalou na veika kece sa yali. Paula, na dredre e lako curuma, a qai tukuna kina o koya ni rawata na ka kece ga. Tukuna o koya, au kila na dravudravua, na vutuniyau, na viakana, na mamau, cati, na vinakati, luvaiwale, na vakaisulu, na veiyasa ni bula kece qo, sa vakavulici au na Kalou meu vakacegu tiko. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki au. Na veika kece dredre, tukuna vaqo o Josefa, yaca ni gone qo o Ifireimi. Kena ibalebale ena iVola Tabu vavalagi, the Lord has made me fruitful in the land of my affliction. Dua na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. E sega ni guilecavi iko na Kalou. Na Kalou sa rogoca tiko nomu masu. Ia lako tiko ga na nona gauna. Na gauna me na qai sotava kina na ka o gadreva tiko vua na Kalou. Me rawa ni tukuna kina vei iko ni o iko na luvena, na Kalou na tamamu. O iko na nona sipi, o koya na nomu ivakatawa. O iko na nona tamata, o koya na nomu Kalou. Ena mataka ni siga daidai, na dredre kece o lako curuma tiko, na Kalou ena laveti iko cake kina. Tekivu sara ga nikua, o na sarava. Me vaka na ka e cakava o koya vei Josefa, mai valeniveivesu ga, veiliutaki i Ijipita. Me cakava vei Tevita, mai na loma ni bai ga ni vakana sipi, dua ga na vatu, cobara drai Koliaci, nona na throne ni vanua o Isireli. Me vakataki Ruci, mai na loma ni vanua sega ni vakaluveni, beci mai Moapi, me lai watina na turaga vutuniyau duadua mai Peceliema. Ka ga cakava vei Esiteri, mai na loma ni bai ni bobula, me lai ranadi ena loma ni matanitu oya, ena cakava tale ga vei iko, baleta na Kalou vata ga ya, sa i koya koya tiko ga, na siga oya, nikua kei na veigauna sa bera mai. Ka ga mo na cakava nikua, vakatikitikitaka mai na nomu vakasama na dredre, vakaio, mo sarava na ka ena cakava na Kalou ki na nomu bula. Rogoca, na Kalou ena laveti iko cake ena gauna ni nomu dredre. Da cuva sobu ena masu. Bobo taucoko, au na masulaki iko ena mataka ni siga daidai. Ke o vakamacalataka mai vakamatailalai na dredre o lako curuma tu qori, na Kalou sa lesuva oti mai. Se bera ni o buli, na Kalou sa lesuva oti mai na dredre qori. Ka vakatara o koya mo lako curuma, baleta e tiko e liu e dua na ka me na laveti iko kina na Turaga. Ke o se bera ni o bau vakila vakadua na veilaveti ni Kalou, namaka ni oti sara ga na lotu qo, sa na tekivu laveti iko na Turaga. Turaga, au vakavinavinaka ena mataka edaidai ni o ni mai dolava na matai keimami vakayalo me keimami raica ni dredre e tiki tiko ni neimami ilakolako. Me keimami vakadeitaka tale ga ni dredre sa katuba ni veika vivinaka ni nomuni veilaveti na Kalou. Keimami kila ni na basika o Ifireimi kei na nodra bula kece na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai. A na ka e veisautaka kina na ligana o Jekope, nona tabaki rau na luvei Josefa, ligana imatau kei na ulu i Ifireimi, baleta ni sa tiko i kea na draki ni nona veilaveti na Kalou. Na ligamuni matau, se bera ni lekaleka vakadua me ini veivakabulai. Dodo na vanua ra dabe tiko kina na luvemuni Turaga. Tauvimate ni vakabulai ira, vesuki ni sereki ira, druka ni vakadeitaki ira kei na loma ni bai ni qaqa. Ira na sotava tiko na dredre ni bula ni sega ni cakacaka, Jiova Jaire, ni veivakarautaki nodra bula. So e lako curuma tu ni sa tu na bili, sega ni saumi rawa. Vinaka vakalevu noqu Kalou ke sa rawa vei kemuni mo ni kaya vei Akeai ni nomuni siliva, nomuni na koula, ni sotavi ira ena mataka edaidai. Au sa vakila e yaloqu, Turaga, ni sega ni dua vei ira na vakarorogo tiko mai qo, Viti na veiyasai vuravura, me na lako calata na itukutuku qo, ni o ni na laveti ira dina ena loma ni bai ni nodra dredre. Nomuni na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Nomuni na nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Au sa vosa kina vei mate kece ga, biuti ira na luve ni Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Iko na lokiloki mo tu cake, mataboko mo na rai, didivara mo na rogo, iko na kenisa mo na lako tani, me ra bula na luve ni Kalou. Baleta na dredre era lako curuma tiko, gaunisala nona veilaveti na neimami Kalou, me rokovi kina na yacana. Vinaka vakalevu Turaga. O ira na sotava tiko na dredre, sa nomuni nikua na nodra idredre kece ga. O ni sa na dolava vei ira na katuba ni vinaka. Sega tale ni dua na tamata na sogota. Keimami yalataka vei kemuni Turaga na veika vivinaka kece sa ra na tekivu ciqoma na luvemuni ena mataka edaidai, ena laveti ka rokovi dokai tu ga kina na yacamuni na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena dua bulu ga na yaca, na yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Ena screen ga ni TV qori e tiko kina na naba ni talevoni. Na gauna sa sotavi iko kina na Kalou, qiri mai. Me rawa ni daru vakavinavinakataka ni sa sotavi iko na Kalou, baleta na Kalou oqo e dau dokai ga ni vakavinavinakataki. Kena ikarua, ke se bera ni dua na ka e sotavi iko, qiri mai. Tou na masu vata me na sotavi iko vakaidina na Kalou. Qiri mai na naba ni talevoni sa tiko na screen ni TV o vakarorogo se na talevoni o sarasara tiko mai kina qori. Da cuva sobu ena masu. Turaga, ni vakalougatataka na siteseni ni television oqo na Mai TV. Gone marama na CEO, ira kece na directors, ira na nodra ivukevuke, ira na cakacaka ena loma ni valenivolavola ni TV station oqo, me ra vakalougatataki kina nodra matavuvale. Ni vakalougatataki Viti Turaga, neimami matanitu mo ni vakalougatataka. Neimami vanua ni vakalougatataka. Na veimatatamata sa tiko e Viti edaidai, me sa vakalougatataki mai vei kemuni me yaco na gauna tekiduru kece kina na turaga, marama, cauravou, goneyalewa, na isolisoli e Viti, vakatusa ni o ni Turaga duadua ga Jisu. Ena qaqa ni masu oqo keimami sa kerea saka kina nomuni loloma. Loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu me neimami vata kece edaidai, ni mataka kei na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vakalougatataki kemuni na Turaga. Dou rekitaki Jiova, vakavinavinaka, vuku ni nona loloma. Dou vakavolivoli ki na yacana, Kalou dau caka mana. Dou rekitaki Jiova, vakavinavinaka, vuku ni nona loloma. Dou vakavolivoli ki na yacana, Kalou dau caka mana. Au vakavinavinaka ki na yacana tabu. Au na kakukuna tu, dou na rui talei. Au na sega ga ni cegu. Au na kaya tiko ga, vinaka, vinaka Turaga, nomuni dau yalo sere vua na Kalou. Qai meke e matana, marautaka nona rui vinaka. Na beta na yatana, seretaka sere vua na Kalou. Qai meke e matana, marautaka nona rui vinaka. Au vakavinavinaka ki na yacana tabu. Au mada tukuna tu nona rui talei. Au na sega ga ni cegu. Au na kaya tiko ga, vinaka, vinaka Turaga, nomuni dau yalodina. Au vakavinavinaka. Au vakavinavinaka ki na yacana tabu. Au na dau tukuna tu nona rui talei. Au na sega ga ni cegu. Au na kaya tiko ga, vinaka, vinaka Turaga, nomuni dau yalodina. Vinaka, vinaka Turaga, nomuni dau yalodina. Vinaka, vinaka Turaga, nomuni dau yalodina.